Khna bata khe di na. Na poro chung sasu help khe ni. Ar mo pumai biya na. Abo se chung khro no ha. Mami ke miya je thane ro bono twi bi su ye se. Twi phe mo ba. Are ang khele mas male ya. Mas male. Abo ya. Video di khegana pilo bono. Kheti kok. Okay. Puila o khakchangma chubai yaphaio, tini chini bo Konpui para, borok ni keha chini miya TTADC ni Tipra Idol o first winner chini Tlungsmaiti Reang, bono chini Tipra Idol ni first position o bo mairoha. Khe bari khakchangma bono maya phaio, khe bini poribar no phano khakchangma kok sao. Khe basu competition khenai mani bisingo jaga jaga ni thangye competition khenai ma bangmano khelaiha, aboroni bisingo bono joto hayo khorang klung, khorang kaham. Khe joto judge rok pho bungno identify khe no, bini khorang no kaham hinwi identify man bai no bung first position mai rwo. Tongwi bono aini torof theke bari khakchangma maya phaio. Aro pho miya o ang aro program o tongwi mano, ang pho tongwi maya tha. Mo khe jang Easter bai ma bai program chi pho attend khenai hiya mono chongwi phaimon bai khe brang program no nai tongwi kha abo attend khe maya nai mon somoyo brang program khuiklai thingyo chong miya tongwi maya tha. Khe skang waha theka o mano arpho waha program cancel thamon bai brang tre second schedule je khe bo khe mon somoyo brang khe ha Easter jang program somoy ro. Khe bai tongwi maya tha. Ar pho khub khakchai ma tongha aini elaka ni bro wngphiye bong keha chini jatini brom phano laruha. Khe bo ye aini torobo khub bono khakchangmo chubai yaphaio, khe bini poribar no phano khakchangmo yaphaio. Khe bo aswk kok saya no ang. Sir, paithago kaisa swngmung. Je tabuk obo haino TTADC hapang bai twi duljak Tripura Idol hinwi je swnamjakmani. Obo to belai kheno kaham hwnkha hwnkhe baksa baksa je chini maximum youth hai khe ba sikla sikli rok baksa ba samung sitra o kubulwi bongni life rokno sitra lama o twlangwi tongo, obo hai rokno le nwng tamo kok kwcharna muchung lukurokno? Puila o ang sani muchungo, mai khe chini Maharaj je chwngno Tipra Motha, chwng ADC o jokhon sorkar phaimon sio, chini Maharaj bibinno chini youths rokno chayama lama o thang mono chwng aboroni pherok phainai bai no bangma udduk laha, jemon ta chini Tipra Idol bo pho keha chwng phaiye no chwng bono mwthang kheo. Aboni khuye football league, cricket league, TTADC ni torof theke je sponsor kheye chwng abono pho chini youths rokno twi sanai bai khela dula ni maidhyameo, singing competition ni maidhyameo, bibinno activity chwng ADC o jokhon sorkar phaimon sio, chini Maharaj ni udduk bai chwng abono udduk laino, tabo bai khe bo third time, mane tin bar Tipra Idol je matangmo two times. Last year o bo khe second noha. He bodi khe chwng bwskango phano continue khe ma bo chwng chonglai tongo. Jemon football pho miya khe pho lai thangnai football pura matangmo ha. Aboni pai ta bo chini Tipra Idol bo phano ta bo complete na next year pho chwng bodi kheno khe phi thanai. Khe aro bai chwng sannaimo khe bosi, specially chini youths rok tao lekha pora pori paimani poro onek borok bekar wngwi ma tongo. Hwnkhe kaj kormo kwrwi mani karono chakri bakri kwrwi moha income khenmani source, so abodima sujuk maya mani karono mind divert wngthao. Jemon tao somoyo drugs, tima, bibinno nesha jatiyo abodima rao involve thanai phano tongo, onek chwrai abodi khe pho nosto wng thanai bo tongo. Khe abodi ma rok no mind divert kheye, jate abodi ma lama chayama o thangya ma ni kaham lama o phainai bo ese, bo joto kisu chwng je Maharaj bai khe udduk lai, bono chwng perform khe riye, bo chwng bodi khe chwrai rok no utsahit khe khaba chari twisa man bo ye, twi khe mo manai se. Aro miya boro chwng noha kaham bo keha khub kaham udduk hinwi chwng samai. Wngkha. O baba yoi, o baba yoi, baba Goria Raja yoi, o baba yoi.